nang lang dun te. Kali ne si lang lang dun te. আপোনাৰ ইয়াতে এৰি চেণ্টাৰ পৰা আমি দিব নেকি? না, নাই, নাই। এৰি চেণ্টাৰ যদি আমাৰ ইয়াৰ পৰা হয়, আমপাহাৰৰ পৰা যদি হয়, তেনেহ'লে আপোনালোকে খালি গুটিটো পাব। পুলি নাপায়। পুলিটো এইবাৰ পুলি পাবৰ কাৰণে ক'ত যাব লাগিব? এতিয়া আপোনালোকৰ কোনটো ওচৰ হয়? ডিফু না দেনগাঁও ওচৰ হয়? দেনগাঁৱটো ওচৰ হ'ব। তো দেনগাঁৱত আপোনালোকে যাব পাৰে, নহ'লে মালিগাঁৱতো যাব পাৰে। এপ্লিকেশ্যনটো আপোনালোকে to the assistant director এনেকে দি দিলে, তাৰপিছত আৰু আপুনি চব লিখি দিলে ৰিকুৱাৰমেণ্ট অফ এইটো কেচিৰো। Penang itum kepangreng, kepotang labangso kesung keboi kesung kepangreng labangso ta kan. Nai, kepangreng alam abang ke lason lo jo, nelitum Uttar Phonglokpet ahavar along pini nelitum along kene lo la journalist association alanglitum vang pen nelitum aphan rong awareness nangpiklo, lapen nelitum choro parpiklo alanglitum aphan, lason abidi sore nangpithek apot, lapen ako sericulture alangli akehai atum ta nangchetongdun-iklo, nelitum aphan ansose than pare tekanglo, lasi nelitum pini an abang ke la ansose la klembom atum abang ta abidi sore ansose longponlo. Lasi nelitum abang ke ingki pangreng non kevangji aphan ta nelitum la sericulture alanglitum nangkethan kang ateng pen nelitum arong ahormu lason arongso lahai ahormu ta alanglitum pen longji pusi nangli than kang. Lasi nelitum laso ahormu kelong mani aphan la non ephrang kevangji aphan ke laso aphan nelitum chisi koilo mo kevangji. Aphan abang ke nelitum ke-en nam thekji, ako laso nelitum keklem thekji aphan lalisi alanglitum aphan ansose chorolo, lapen nanglitum aphan journalist association alanglitum aphan kadokave abitung aphan ta alanglitum aphan choro-iklo. Kardom. Uttar Phonglokpet along nelitum Journalist Association for Assam, Karbi Anglong District Committee lapen Additional Director of Sericulture, Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum dak Uttar Phonglokpet ahavar along ingki ok pangreng aputhak isi awareness padoponlo. Lasi ahoklo, ning aronglo, pini labangso amei along bang throkkep sose amuluk nangchetongdunsi amei abang ardi nangpadodun jotlo. Lasi alanglitum aphan sitame ke department asor pen sitame ke kopi kosonsi keklemji ma lapen kopi ali si longji ma pu kethan pen rong arat sitame ke penang an aning aronglo, alanglitum aphan unan lapen ansose department asor kacherap chetodunji aphansi alanglitum ta choningri ponlo. Lasi ahoklo nelitum sitame ke rong arat atum pen unan abang ke labangso sericulture department pen avarsai palongponji aphan nelitum JAFA Karbi Anglong District Committee pen sitame unan ke bor-i pidunpo. Kardom. অহা উত্তৰ খণ্ডকপেটত জুনিয়ৰ, চৰি, জাফা। জাফাই মানে এৱাৰনেছ কেম্পটো যে পাতিছে, সেইটো কাৰণে বহুত মানে ধন্যবাদ। আৰু ইয়াত ৰাইজহঁতৰ লগত গোটেইখিনি যিমানখিনি টেকনিকেল কথা পাতিব লাগে, সেইখিনি গোটেইখিনি শ্বেয়াৰ কৰা হৈছে। আৰু তেওঁলোকে যিহেতু কৰিয়ে থাকে, আৰু তেওঁলোকক পুলি বিষয়টো কোৱা হ'ল, কিঞ্চৰ, ইংৰাজীত কেচেৰু বুলি কয় সেইটো। তো কিঞ্চৰটো মানে যদি কৰে, তেনেহ'লে প্লান্টেশ্যনটো যদি কৰে, তেনেহ'লে 12 বছৰ মানে আমি এৰী পলুটো পুহিব পাৰোঁ। এৰাপাত দিও পাৰে, কিন্তু এৰাপাতটোতো 12 বছৰলৈকে নাযায়। এতিয়া মানুহবোৰে সেই ভালকে বুজিছে কথাটো। আৰু যিমান পাৰে আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আমি তেওঁলোকক পুলি সুবিধা কৰিবলৈ, পুলি দিবলৈ আমি মানে ৰেডি হৈ আছোঁ। আজি আপুনি এৱেৰনেছ পতাৰ পিছত ৰাইজে কিমান লাভ পাইছে বুলি আপোনালোকৰ বিশ্বাস আছে? মই ভবাটোতো তেওঁলোকে 100%-এ পাইছে বুলি ভাবিছোঁ। যোনটো ধ্যানেৰে যিখিনি শুনিছে আৰু যিখিনি মই যিমান পাৰোঁ, মই যিমানখিনিলৈকে চেষ্টা কৰিছোঁ যাতে প্ৰফিট হয় তেওঁলোকৰ, সেইটো কথাই।